101.4 apan a hong kipuang khia Paite program ahi. Tuni September ni 6, kum 2020. Zing dak 6 leh minute 20 a gintak toh kiton in Paite program pat ahi ta, a masa in ngaitute na vek un zingpha. Tuni i thupi ding a i telkhiak ahihleh, kuaman keimah phalna tel lou in kei a hon suna thei kei uh chih ahi. Mahatma Gandhi in ana gen ahi. Tuni i hun sia Niangzen leh a pawlte apan Pathian phatna la ngaikhe khawm in thupuan tuamtuam ngaikhe ding i hi. Awle, tuin i hun masapen ah Niangzen leh a pawlte akipan Pathian phatna la Hun leh Kum Albang Mang Zel chih la in a ngaikhe ding. Awle, tuin a zahtakhuai a phamta India President lui Pu Pranab Mukherjee tanchin i ngaikhe ding. Pranab Mukherjee ahihleh Mirati khua, Birbhum District, West Bengal ah December ni 11, kum 1935 in ana piang hi. Sirva Mukherjee toh kum 1957 in kiteng ua, ta thum nei uhi. A zi in kum 2015 in ana sihsan ta hi. Amah history, political science leh law te Kolkata University nuai ah college lecturer leh journalist chihte a a sep ma in ana zou khe khin ta hi. Aman hun paita in Congress sorkar nuai ah dinmun poimoh taktak foreign, defence, commerce leh finance portfolios te ana len kha hi. Indira Gandhi cabinet nuai ah kum 1982 in finance minister a let ma in kum 1973 leh 74 kikal in Deputy Minister for Finance ana pua hi. Amah Board of Governors in International Monetary Fund, World Bank, Asian Development Bank leh African Development Bank te ah leng ana pang ngei hi. PV Narasimha Rao hun lai kum 1991 in leng Deputy Chairman of the Planning Commission dinmun kum 5 sung ana len ngei hi. India President 13na hi dingin kum 2012 leh kum 2017 kikal ana pang hi. Aman August ni 31, kum 2020 in New Delhi ah damlouhna tuamtuamte ziakin hon a mualliamsan ta hi. Awle, a ban ah Pathian phatna la Niangzen leh a pawlte apan i na ngaikhe nawn ding. दादी, आशीर्वाद लेने आए। बैठ, बैठ। दादी के जाने से पहले पोता पोती का मुंह दिखा दो, यही कहा गया है ना तुमको? ले, ये पढ़। आधुनिक हो चुके हैं परिवार नियोजन के तरीके। दादी, ये क्या है? पढ़ ना। अब नए गर्भ निरोधक इंजेक्शन आ Awle, thupuan poimoh i puang ding. Ministry of Women and Child Development, Government of India apan office memorandum kimu in a taklat danin, Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraskar kum 2021 adin registration bawl theih ahihdan taklang hi. Hiai in a gen nop ahihleh Ministry of Women and Child Development in gamsunga naupang mimal leh pawlpi kuahiam phattham a vualtung tuang leh hangsan chiamteh tham chingte phawkpihna leh pahtawina dinga kibawl hi a. Hiai pahtawina ahihleh nih in kikhen a, Bal Shakti Puraskar leh Bal Kalyan Puraskar ahi. Bal Shakti Puraskar in a tup leh a ngim ahihleh naupang chituam a chiamteh tham, thil thak bawlkhia leh musuah bang, laizilna lama tungtuang, kimawlna lama minthanna sangtak ana ngah, khotanga phattuam ngaihna nasep thupi leh mi hangsan pasal phate zonkhiak a pahtawina piak ding chih ahi. Bal Kalyan Puraskar in ahihleh mimal hiam pawlpi khatpeuh naupangte khantouhna ding, humbitna ding leh masawnna dinga pan lam chi tuamtuam a na lakhate theihpihna leh kipahpihna piak ding chih ahi. Hiai toh kisai a theih ding poimoh bel kingetna petu in kingetna lai online tungtawn kia piak theih ahi. Hiai pahtakmante ahihleh a zahtakhuai India President in Darbar Hall, Rashtrapati Bhavan ah Republic Day ma kal a a piakkhiak sek ahi. Hiai award dong dinga telkhiakte ahih uleh Rajpath, New Delhi a Republic Day Parade ah a kihel uh kul ding hi. Tukum a dingin hiai kingetna lai September ni 15, kum 2020 tanin piaklut theih lai ding hi. Awle, tuin a banah Niangzen leh a pawlte akipan Pathian phatna la ngaikhen ni. All India Radio Churachandpur Paite program ahi. Tuin COVID-19 toh kisai thupuan i puang ding. COVID-19 toh kisai a kivenbitna dia mipi theihtuakte. Mipi kipunkhawmna munte ah hoh ken, face mask zang gige in. Mi toh kikal hal a kisai ding. Tuilum a gawlkhuah ching tam inla, tuilum dawn zong sat sawm in. An a sat lai mahin ne in, sahbon zangin tui siangin na khutte second 20 sung bek sil gige in. A tawp penin Pathian muang inla, pilvang takin khosa in, mimal damtheihna leh mimal siangthouna ngai poimoh inla, kembit in. COVID-19 dodalna a matawng a pangte leh semtute toh kisai a mipite theihtuakte. Mipite damna dinga matawng a nasem doctor te, nurse te leh a dangdangte poimohna leh kipumpiaknate uh i phawkpih thakthak ding uh ahi. Amaute tuh nat leh sat, sih leh hin kala nasemtute hihna uah thupi in pahtakhuai mahmah uhi. Tu leh tu hun kia hilou a, chiklai peuh a amaute poimoh gige hih manin, kei hihtheih bang a om a chih ngaihtuah chiatin, eite damna dinga nasemtute kithuahpihna khut taklam pia in hanthawn gige ni. A natna i dou a himahleh, a damloute, a nate leh a inkuante doulou i hi chih mipi'n phawk leng deihhuai hi. Awle, tuin a banah Niangzen leh a pawlte akipan Pathian phatna la ngaikhe zom nawn ni. Tum banga hon sunna. Te tui bangin a luang. I khovel dam lai nite zong, ngak neilou in sun ni chin in mual a liam zel. Sun ni chin in mual a liam zel. Khovel pahna al bang mang zel. Khovel pahna al bang mang zel. Zong in ni chin in a mual liam ta. Muang om nawn ken, gual ngaihte aw. Tawpna ni a nai ta. Tawpna ni a nai ta. Hiai khovel ah nopna zongin, khovel ah nopna zongin, sang tampi sihna in pi mang. Hi zong nopna muh leh neihte nuam den om lou. Nuam den om lou. Hello, hello. Mipite kianga kizaksakna poimoh thupuan. Novel coronavirus, COVID-19, mahni leh midang kiven ding dan hiai bang ahi ding. Hih dingte, na khut sahbon leh tui in sawp siang gige in, alcohol based hand sanitizer leh zat theih ahi. Na khut mit a muh in siang mahleh sawp mun a hoih penpen ahi. Khuh hiam, hahchia hiam hun chianga romol, handkerchief ahihkeileh tissue paper a i nak leh kam hum dih ahi. Tissue zatsate nin bawm ah paih pahpah dih ahi. Khosik, nak haksa, khuh a na om leh doctor kiensak pah in, na kam leh na nak tuam in, mipi kikhopna ahi thei tanin tel louh a hoih. Hihlou dingte, khosik, khuh chihte a neih leh mi toh kihahnaih louh a hoih. Na mit, nak, kamte khut sil louin khoih ken. Mipi lakah chil siat louh a hoih. Hiai bang kiginmohna na neih leh District Hospital zuanin ahihkeileh phone number 03852411668 helpline ah leng kan theih ahi. Hotdamna thu na ngai ken zaw. Hotdamna thu na ngai ken zaw. Na tan ding zaw ka ngai ngam lou. Muang om nawn ken, muang ngaihte aw, sihna in hon ngak hi. All India Radio Churachandpur. Zingchiang zingkal Paite program. Dak 6 leh minute 20 ah Vialkhoman leh a pawlte apan Pathian phatna la ngaikhe khawm nawn ding i hi. Huleh tuin zing dak 6 leh minute 40 a hong gin ding toh kitonin Paite program tungtawn a kithuah khawm theihna uh hiai tan ahi ta. Mun chih a ngaitute na vek un om nuam leh tuni hun zat nuam.